Di satu penjuru negeri ini, jauh di ujung hutan, ada sebuah kampung yang namanya kian tenggelam dalam kabut massa. Kampung Sungai Pelanduk, tempat di mana malamnya tidak pernah benar-benar tidur. Tempat di mana air sungainya berbau darah, dan angin yang bertiup membawa bisikan dari alam yang tak terlihat. Orang-orang tua di kampung ini selalu berpesan, jangan pandang sungai selepas maghrib. Tapi seorang pemuda telah melanggar pesanan itu. Namanya Darwish. Dan inilah kisah tentang perjanjian berdarah yang mengubah hidupnya selama-lamanya. 20 tahun dahulu, ayah Darwish ditemui mati di tepi sungai ini. Tubuhnya tidak cedera, tapi darahnya hilang seolah disedot keluar. Tiada bekas luka, tiada tanda pergaduhan, hanya wajah beku dan mata terbuka luas ke langit. Sejak hari itu, rumah keluarga Darwish tak pernah tenang. Ibunya sering sakit, dan setiap malam ada bau hanyir seperti besi yang datang entah dari mana. Kadang-kadang terdengar ketukan perlahan di dinding, seolah-olah ada seseorang sedang menunggu di luar. Ayah kamu bukan mati sebab hantu, kata ibunya suatu hari, dengan suara yang lemah. Dia mati sebab perjanjian yang tak pernah diputuskan. Kata-kata itu terus terngiang-ngiang di telinga Darwish, menghantuinya hingga ke malam dia dewasa. Malam itu, bulan separuh naik di langit yang mendung. Darwish duduk di serambi rumahnya yang usang, termenung. Matanya sayu melihat ibunya yang terbaring tenat di dalam bilik. Hujan turun perlahan, menitik satu-satu di atap zinc, dan tiba-tiba datang satu bau yang sangat busuk, seperti darah yang sudah basi, bercampur dengan bau tanah kubur. Darwish, suara itu datang dari arah pokok beringin besar di tepi jalan. Suara yang dalam, bergaung, seolah-olah datang dari dalam perut bumi. Kau ingin ubah nasibmu? Darwish berdiri perlahan. Jantungnya berdegup kencang. Siapa kau? Bayangan hitam di bawah pokok itu tidak menjawab. Hanya kedengaran ketawa, perlahan, yang membuatkan bulu romanya meremang. Tawa itu semakin dekat. Aku, yang pernah menolong ayahmu. Aku boleh tolong kau juga. Hujan tiba-tiba berhenti. Bunyi cengkerik dan katak yang tadi riuh kini hilang sama sekali. Suasana menjadi sunyi sepi. Dan dalam kesunyian itu, Darwish terasa tubuhnya sejuk seperti disentuh oleh sesuatu yang bukan manusia. Datanglah ke pokok beringin itu esok malam. Bisik suara itu, lebih dekat dari tadi. Aku akan tunjukkan jalan yang ayahmu pilih. Keesokan paginya, Darwish teringat sesuatu. Di bilik lama ayahnya, ada sebuah kotak kayu yang sudah lama terkunci. Dengan tangan yang sedikit menggigil, dia membukanya perlahan-lahan. Di dalamnya, hanya ada sebilah pisau pusaka berkarat, dan sehelai kain lusuh yang bertulis dengan dakwat berwarna merah kehitaman. Seperti darah kering, perjanjian mesti ditebus dengan darah yang suci. Darwish menggigil, nafasnya menjadi laju. Tapi entah kenapa, rasa takut itu bercampur dengan rasa ingin tahu yang membuak-buak. Malam itu, tanpa memberitahu sesiapa, dia melangkah keluar dari rumah, menuju ke pokok beringin yang memanggilnya. Bulan separuh tinggi di langit. Angin dingin menggigit hingga ke tulang, dan di bawah pokok beringin yang rendang itu, dia berdiri, menunggu. Dari celah kabus tebal yang muncul entah dari mana, muncul satu sosok tinggi berjubah hitam. Wajahnya tidak kelihatan, tetapi matanya merah menyala seperti bara api. Bau busuk yang sama malam semalam mulai menyelubungi udara, membuatkan tekaknya terasa mual. Aku tunggu kau, Darwish. Suara itu bergema di sekelilingnya. Kau ingin menebus nasib keluargamu? Aku boleh beri kau segalanya. Harta, kuasa, atau nyawa ibumu yang hampir tamat. Darwish mencengkam erat pisau pusaka ayahnya di dalam genggaman. Apa yang kau mahu? Sebagai balasan, bayangan itu tersenyum. Sebuah senyuman yang tidak sepatutnya dilihat oleh mata manusia. Darah seorang jejaka muda yang masih suci dari dosa besar. Hujan mula turun semula. Kali ini lebih lebat. Tanah di bawah kakinya terasa bergetar perlahan. Darwish menunduk. Air matanya bercampur dengan air hujan yang membasahi pipinya. Demi ibuku, katanya perlahan. Suaranya hampir tidak kedengaran. Aku setuju. Bayangan itu menghulurkan tangannya yang hitam dan panjang dengan kuku yang tajam. Darwish menyambutnya, dan sekelip mata, dia terasa satu kesakitan yang tajam. Darah dari jarinya menitis ke tanah. Saat titisan darah itu jatuh ke bumi,
Angin bertiup kencang, dan dari celah akar-akar pokok beringin, muncul asap hitam pekat yang bergerak seperti ada nyawa. Asap itu berbisik dengan ribuan suara. Perjanjian telah dimeterai. Sejak malam itu, segalanya berubah. Ladang Darwis, yang dulunya kering kontang, tiba-tiba subur menghijau. Ibunya yang sakit tenat, sembuh sepenuhnya tanpa sebarang sebab. Dan orang-orang kampung yang dulu memandangnya sebelah mata, kini mula menghormatinya. Dia kini kaya dan disegani, tapi di setiap malam yang sunyi, dia mula terdengar bisikan dari arah sungai. Darah pertama sudah dituntut, Darwish, tapi janji belum selesai. Di bawah pokok beringin tua itu, tanahnya kini sentiasa lembab, dan warnanya tidak pernah lagi coklat. Ia merah gelap, seolah-olah tanah itu baru sahaja meneguk darah manusia. Kisah ini belum berakhir. Dalam siri kedua nanti, Darwis mula melihat bayangan lelaki tanpa wajah di tepi sungai setiap malam, dan rahasia sebenar tentang darah pertama yang dituntut mula terbongkar. Siapakah mangsa pertama perjanjian ini? Adakah ia seperti yang disangkakannya? Nantikan sambungannya. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan lonceng notifikasi supaya Anda tidak terlepas episode seterusnya. Jumpa lagi.